Witam na kanale Grilluj, Gotuj, Testuj. Dzisiaj zabiorę Was w świat pierogów. Będziemy robić pierogi najpopularniejsze na każdym kontynencie. W Afryce to będą sambusa kenijskiego przepisu, Ameryce Łacińskiej, głównie łacińskiej, to będą empanadas, które przyjechały z Hiszpanii, z meksykańskiego przepisu, Azji to będą chińskie jiaoji, przepisu z internetu, który znalazłem na YouTubie, dwie rączki, które zrobiły te pierogi. I w Europie to będą pierogi, za którymi wszyscy tęsknimy, jak stąd wyjedziemy, czyli pierogi ruskie. Odcinek będzie ciekawy, bo będziemy robić pierogi różnymi technikami. Będzie gotowanie na parze, pieczenie i głęboki tłuszcz. Kupa pracy przede mną, więc nie przeciągam i zapraszam. No to zaczynamy. Pierwsze będą sambusa. Odmierzamy pół kilograma wołowiny, w moim przypadku łopatka wołowa. Kroimy na mniejsze kawałki, żeby maszynka miała lżej. Mielimy na większych oczkach. Jedna cebula czerwona, bo jest łagodniejsza. Kroimy drobno. Ząbek czosnku, cienko poszatkowany. 2-3 cebule dymki, jedna papryczka jalapeno, drobno poszatkowana, kolendra poszatkowana. Dodajemy na patelnię trochę oliwy, około 3 łyżek, wrzucamy wołowinę, smażymy około 3 minut, potem dodajemy czosnek, cebulę, smażymy znowu około 3 minut. Łyżeczka soli, łyżeczka kuminu, łyżeczka pieprzu i łyżeczka kolendry. Nie dostałem zmielonej, więc w moździerzu ugnieciona kolendra. Wszystko dodajemy na patelnię, smażymy razem. Dodajemy dymkę, szklanka groszku z puszki odsączonego, kolendra, papryczka, jalapeno. Po dodaniu wszystkich składników znowu przesmażamy to około 3 minut i farsz mamy gotowy. Teraz robimy ciasto. 375 g mąki pszennej, 2 łyżeczki oliwy, 270 ml wody wymieszanych z połową łyżeczki soli. Ciasto wyrabiamy około 4 minuty, mniej więcej. Ciasto jak jest wyrobione odstawiamy na 30 minut. Po 30 minutach bierzemy się za wałkowanie ciasta. Ciasto dzielimy sobie na 4-5 części. Wałkujemy mniej więcej okrągłe placki. Na suchej patelni obsmaż placki dosłownie kilka sekund, 10 sekund z jednej i z drugiej strony. Kroimy na 4 części i formujemy stożki. Dodatkowo mamy rozmieszaną wodę z mąką, która robi za klej. Jak widzicie, smarujemy sobie brzegi, żeby lepiej się ciasto trzymało siebie, żeby w ogóle się trzymało. No i nadziewamy. Po nadzianiu tak samo smarujemy sobie tożek, żeby się przykleił fajnie. Staramy się te rożki też dokleić porządnie, żeby ten tłuszcz nam tam nie wciekł za bardzo, bo po co ma to wszystko pływać. Z takiego przepisu wyjdzie Wam około 20 takich rożków. Pierożki smażymy na głębokim tłuszczu, rozgrzanym do 180 stopni, około 4-5 minut. Pierożki możemy podać z jakim chcemy sosem, ja podaję z limonką, żeby było dobrze czuć ich smak. Bierzemy się za drugie pierożki chińskie, 2 cukinie, 3 marchewki mniej więcej. Kroimy w cienkie paseczki. Tutaj polecam mandolinę, bo na pewno by ułatwiła sprawę, szczególnie przy marchewce. Ale jakoś dałem radę to pokroić. Sypujemy solą, żeby warzywa wypuściły wodę. I odstawiamy na około 10 minut. W tym czasie kroimy 2 szalotki. Może być też szczypiorek. Podsmażamy na 3 łyżkach oleju 3 jajka. Robimy taką szybką jajecznicę. Oczywiście nie obrażając jajecznicy. Warzywa odciskamy. Tu sobie tak wstępnie odcisnąłem, później je przełożyłem do ścierki. Nie widać tego, przełożyłem je do ścierki i odcisnąłem porządnie. Potem drobno szatkujemy. Dodajemy jajka. Dodajemy szczypiorek. Odrobinę suszonych krewetek. Łyżka sosu ostrygowego. Łyżeczka soli. Łyżeczka przyprawy 5 smaków. Łyżeczka oleju sezamowego. Wszystko mieszamy razem i farsz gotowy. Bierzemy się za ciasto. 120 g mąki pszennej, 120 g mąki ziemniaczanej, 180 ml wrzącej wody. Ciasto zagniatamy około 2-3 minuty. Przekładamy do folii na 10 minut. Po 10 minutach robimy wałeczek.
porcjujemy na 4 części. Ja nie mam wprawy, żeby rozciągać kuleczkę i robić z niej jeden placuszek na pieroga, dlatego robię klasycznie, tak jak ruskie się klei. Innej metody nie ogarniam. Rzadkie i ciężkie po obróbce, ale ten pieróg mi najlepiej wyszedł. Przepis na około 20-25 pierogów. No i na parze gotujemy około 8 minut. Bierzemy się za najciekawsze. Kilogram wołowiny bez tłuszczu, bez ścięgien. Ja dostałem ładny kawałek krzyżowej. Tylko na środku miałem tkankę łączną, więc ją powycinałem. Bardzo ładny kawałek mięsa. Kroimy drobniutko, jak na tatara. Wszystko szatkujemy. Ważne, żeby to poszatkować, a nie mielić. 3 dymki szatkujemy. Jedną dużą cebulę kroimy drobno. ,60 g smalcu, 2 łyżki oliwy i smażymy cebulę. W tym przepisie będzie dużo smalców. 2 łyżeczki soli. Prażymy na patelni kminek. Do cebuli dodajemy 1 łyżeczkę słodkiej papryki, 1 łyżeczkę ostrej papryki, kminek do moździerza, rozgniatamy na pył i przesypujemy też do cebuli. Mięso parzymy gorącą wodą. Potem tylko je dodajemy do cebuli, wymieszamy wszystko sobie razem i ściągamy. Już mięsa nie smażymy, ono sobie dojdzie w piekarniku. Kroimy 2 jajka na twardo, na drobną kostkę. Farsz mięsny mamy gotowy, teraz na górę dajemy jajka i cebulę, dymkę i przy nabieraniu łyżką będziemy sobie wszystkiego po trochu zbierać. Teraz ciasto. 1 kg mąki pszennej, robimy solankę. 2 łyżki soli na około 250 ml wody. Do mąki dodajemy jajko, szklankę smalcu wieprzowego i dolewamy solanki, aż będzie dobre ciasto. I zagniatamy 2-3 minuty. Wkładamy do folii, odstawiamy na 20 minut. Wałkujemy cienko. Połówkę smarujemy roztopionym smalcem i posypujemy mąką kukurydzianą. Przekładamy, wałkujemy, robimy to po to, żeby ciasto się fajnie rozwarstwiało. Znowu połówkę smarujemy smalcem, mąka kukurydziana, znowu przekładamy i teraz już rozwałkowujemy właściwy placek, z którego będziemy już wyciskać kółka. Opcjonalnie na każde kółko dajemy po oliwce i rodzynce. Ja tak zrobiłem z ciekawości. No tu też próbowałem, tak jak w przepisie, robić na blacie. To ponoć wygodniej, ale klasycznie, tak jak do ruskich, na rękę i jednak tutaj mam już wprawę. Zagniatam falbanki, żeby ładnie wyglądały. Przepis na około 25-30 sztuk. I gotowe. Piekarnik termobieg 200 stopni, około 15-20 minut. Bierzemy się za to, co tygryski lubią najbardziej. 2 średnie cebule, dość drobno kroimy. Ugotowanych, już wystudzonych ziemniaków około 70 deko i 35 deko twarogu tłustego krajanki. Zawsze daję 1 do 2. Uwierzcie mi, wcale nie, im więcej sera, tym lepiej. Wszystko przeciskamy przez praskę raz, żeby nie było za drobno. 2 łyżki oleju. Cebulę smażymy, ale nie tak, żeby ją zeszklić, tylko mocno przysmażyć, a wręcz lekko przypalić. To naprawdę doda fajnego smaku pieroga. Dwie łyżeczki soli, łyżeczka pieprzu. Wszystko mieszamy dokładnie i farsz mamy gotowy. Teraz bierzemy się za ciasto. 500 g mąki pszennej, 2 łyżki oleju, łyżeczka soli i 250 ml gorącej wody. Mieszamy wszystko widelcem, bo jest gorące. Potem zagniatamy ciasto 2-3 minuty. Pakujemy do folii na około 30 minut. Wyciągamy, wałkujemy dość cienko na opruszonym mąką blacie. Ja sobie wcześniej przygotowuję kulki z farszu, żeby wygodniej się kleiło i nic mi wtedy nie ucieka pod brzegi. Gotujemy od wypłynięcia około 4 minuty. Przepis na mniej więcej 40 pierogów. Zapraszam do stołu. No, w tej części nie mogłem najbardziej się doczekać, bo przy gotowaniu nie próbowałem żadnego farszu. Żeby, no ruskie wiadomo, to jest znajomy smak, reszty nie próbowałem, bo chcę być też zaskoczony smakiem. No i próbujmy. To zaczynamy. Zacznijmy sobie może od ruskich. najlżejszych. Dobra, dawaj, mogą być chińskie. Czyli zaczynamy od Azji. A ruskie na końcu. Jak sobie życzysz, panie? No to dawaj. Czyli Azja. Prawie dziwne. Grube ciasto. Myślałem, że więcej smaku to będzie. No dobra, czuć w tym Azję. Co dalej? Zjedzmy sobie trójkącik.
Ciekawe. Coś innego. Bardzo dobre. Próbujemy Fajne jeszcze- połączenie smaków. Próbujemy jeszcze limonki tam trochę. Czuć orientalne smaki. Fajnie doprawione, dosolone idealnie w pół. A limonka robi robotę. Te pierożki robią sobie takie święto dziękczynienia, w ogóle na każdą okoliczność rodzinną. Micha, każdy podjada, żeby dotrzymać do obiadu. Jakieś mi tu chude włoski szczerze, nie wiem co to jest. No na pewno nie twoje. Jaśnie. Mexico. Dla mnie najciekawsze są te wchodzimy w Co, lecimy z meksykańskie. Meksykiem, tak? Będziemy próbować. Wow. Dobre. Zajebiste. Bo to jest tak soczyste. No. To jest pyszne. Najtrudniejsze do zrobienia i najciekawsze. Fajnie listwuje. On się tak rozkłada jak francuskie trochę. No. O, to mi smakuje. Wow. Dobre. Mega soczyste mięso. Dobra, tu jest Jezu, oliwka. bo to jest tak soczyste. No. To jest pyszne, Oliwka i naprawdę. rodzynka. No mega mi to, To jest- no rodzynek, fajnie. Fajnie się rozwarstwiło. No mega. To jest fajne na imprezę. No to jest bardzo ciekawe połączenie smaków, bo i ta rodzynka, ciasto jest świetne, Bardzo dobre. No. bardzo chrupiące, oliwka. delikatne. Są chyba najlepsze pierogi z mięsem, jak jadłem, ruskie. No Polskie, wiem jak ruskie. smakują, ale właśnie byłem ciekawy jak posmakują po tym wszystkim. No dobra, no to nasze polskie, ruskie. Ruskie. No i jesteśmy w domu. Jakie ruskie są, każdy wie. Tego nie ma co komentować. Świetna robota. Ruskie nie są tak zapychające też, nie? Zjesz sobie No dwa oczywiście, no. nalejce i- My Polacy możemy ich zjeść około 60 na raz. nie? Ciekawe to było. Dobrze, to będziemy zaraz jeszcze komentować, przechodzimy do oceniania. Ja nie mam pojęcia jak ja to mam w ogóle oceniać. To jest 4 naleśniki z kaszą gryczaną z gulaszem. No to Najsmaczniejsze w kategorii pierogów, bo jak Ci to smakowało, no? Jak bardzo, na ile? Pierwsze, jaozi. 3-4. Bardzo ciekawa opcja. jak ja dla lubię mnie. warzywa, to mnie to smakowało. Znaczy ja je bardzo lubię, ale wydaje mi się, że tutaj Nie ci wyszło. brakło ci tutaj doświadczenia No, chyba no. w tym. To się trzeba nauczyć manualnie robić, tak? No. Wiadomo, że ruskie to my lepimy o 12 No, w ale- nocy, o 2 w nocy. Ale pomyśl sobie ile razy jadłeś niedobre ruskie, no. Milion. No właśnie, No właśnie. no, a tam są ziemniaki, Tak. ser i cebula. No, No ale No, kwestia to- ale doprawy. to o tym osobna książka. No to już. No to... Pozostawmy to w komentarzach. Ale na byś nie komentarzu. pomyślał, że da się to spieprzyć, a w zasadzie no... Da się. bez problemu. Dobrze, teraz Nie no, oczywiście. Ja... Kenia. O Jezu. Jest możliwe, że je spieprzyłem po prostu, no. A niby zrobiłem wszystko według przepisu. Kenia, czyli sambosa. Sambosa. Kenia. Sambosa. Szósteczka? Dobre, Może, Bardzo no, dobre, ale mnie nie zaskoczyły. Technika Meksyko, Mexico City. W tym razie Empanada. Hiszpańskie najpopularniejsze pierogi w Ameryce, bo nie możemy powiedzieć, że są meksykańskie. No. Też dałem dychę. Naprawdę Nie, to, zaskoczyły no. mnie. Świetne Świetne, połączenie no. smaków. Całkiem co Naprawdę. nowego, to ciasto I super, ciasto, i wnętrze, i mięso Jakbym samo miał w sobie, sos czosnkowy dałbym 12, ale to nie? Pyszne były, naprawdę. Ruskie pierogi. nie mylić z rosyjskimi. Znaczy, żeby było jasne, nie? Ja dychę na ruskie to daję bardzo rzadko. To jest najczęściej skrzenione Ja danie. dałem 9 tylko Według właśnie mnie. dlatego, bo ten Meksyk mnie tak zaskoczył. Znaczy jak ja bym poszedł do Dla mnie to knajpy jest i znał te równorzędne. smaki, to bym wziął sobie takie ruskie, no na pewno. No na wynos, a zjadł na miejscu meksykańskie. Hiszpańskie nie obrażając Meksykanów. No. Ale taka przekąska gdzieś na imprezie, coś to ten No pewnie, że tak, fajne. meksykańskie bym sobie wziął, ale no... Tak jest. Subskrybujcie nasz kanał, to jest ważne. Tak. To jest naprawdę ważne. Grilluj, gotuj, testuj. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć. Trzymajcie się. Na razie. Hej. Ja. Dobra, na razie, cześć. Dwóch kenijek z plemienia... Jakiegoś tam. Ty, paru ciekło mi. Wiedziałem, że... Zulus. No, nieważne. Zulus. To osoba. To może opowiesz nam, co jest w tych farszach? Chyba, że nie wiesz. Czuć antylopę. Nie, sorry, to nie ten przepis. Ja powiem ci, O, robiłem to był przepis na sernik. te pierogi, mi się tak pokręciły wszystkie, że najpopularniejsze rzeczy z Polski to jest Lewandowski, Jan Paweł II i pierogi, nie? I za niedługo to Ale Grzegorz. rozwój kolejny. Lech Wałęsa. No wam... Możemy posiedzieć, pogadać chwilę, zjeść sobie Dawaj spokojnie. dawaj ocenę Zaraz ocenimy, i nie? się rozpłaszczymy po mieszkaniu. No to ja mam Anielku, a pańskim się będzie bił ja w Fame zrobiłem- MMA, jak już będziemy sławni. zrobiłem Magdzie osobno też. Z Kaczyńskim.